Što se dogodi kada turisti fulaju klub u kojem se pleše swing glazba i završe na swingerskoj plaži na kojoj se radi sve osim plesa? Sigurno nam se ovo dogodilo bezbroj puta. Mi vam donosimo jednu takvu priču. Di je ta, kaj je plaža, kaj? Da, di je ti swingeri, di je to, ne? Ja sam tu. Rekla je gospođa samo ravno neka mi 200 metri 200 gore, nemam pojma. Rekla, ne? Da. Čuj, ali kad dojdemo tam, ne? Dobro. Nemoj me osramotit, ne? Zakaj bi ja tebe osramotit? Pa kak si me zadnji put? Daj pa ti meni fur to pod nos mećeš, kaj sam ja tebe osramotit? U kazalištu, kad smo bili pa si se na telefon javil pred svima, usred predstave si se javil. A stvarno te si ide dosadan s tim, pa morao sam se javit kad me fraja zvake petarde prodaje, kaj ti je? Znam da je za petarde, znam da je važno, ali mislim nisi jedini u kazalištu koji petarde kupuje, pa si se jedini na telefon javil. Dobro, znam da nisam jedini, kuš, ali fraja prodaje petarde i još malo mu je ostalo kuš. Znaš ti kak idu ove piratice u četvrtom mjesecu kolude, fraj bi se rasprodal. Znam, da. Kužiš, kaj da. Mi to furt pod nos mećeš? Dobro, oprosti, ali sam velim, kad dojdemo tam, nemoj na prvu navalit koju vidiš i ono. Lepo dojdeš, pitaš, čujte, bumo, ne bumo, pa ti ona sama veli bumo, ne bumo, nemoj okay, ne. Kod divljak, ne na srnu. Ajmo se ovako onda dogovoriti, ja budem lepo išao za tobom i ja budem pratil kak ti to delaš, pa budem ja gledal tebe. Može, jer ja sam već bil. Da, di si bilo? U Rugvici, kad je bilo, sam bil 2-3 put, ne? A je? Je, jako je lepo, bilo jako lijepi ljudi, ne? Čekaj, ti meni nisi pričal da si bil neke u kloštru Ivaniću isto neke? Pa bili smo skupa, ne? Al, fakat, kak sam bedast, još sam zaboravio. Bilo pa celu noć, ne? Da, celu noć, a da. A kako smo tu celu noć na kom kamenju? Pa to, bomo se nažuljali, ne? Koji se kreten to setel delat na plaži. Na plaži, ne? A gle, ja sam si kroksa ove nabavila koji pa s njima mogu, znaš. Je, možeš džipat, ne, ja sam si baš ove zelene. Dobro, bomo se snašli. A neka, bomo. A kaj bude sa strujom? Kako bude oni to, ne tu, ne? No, nemam pojma, kaj, valjda bude nekakav agregat donesen. Misliš? Nemam pojma, mislim, mene onak zanima zakaj se uopće neki kreten setel tu delat na plaži. Na plaži, ne? Ne. Znam da je lepo na otvorenom i sve, ne meneš na plaži. Di? Još veli nekakva nudistička da je tu, ne? Užas. Pa bi mi neki goli. Ma daj, kaj ti je? Ma to moram gledat. Pa se sjećaš onoga kje nam je došao ono jedan. Koji? Pa kad sam taman s njegovom ženom nekaj i on mi dođe, on bi u troje. On neke fuzar u ima i brke. Brke, on neke. Joj, odvratan je li kakav bi swing u troje, pa di si to vidio? Ma kreten to. Ma kaj ti je? Kaj on meni sve rekel? Kaj on meni sve ispričao? A kaj ti je govorio? Ma daj, uopće nemam to. Ma ne bom uopće to ponavljal, ne, pa to ti je bilo. Mislim, to mi je bilo odvratno. Ma odvratno, ne. Mislim, mene na taj swing moj stari navukel, ne? Je. Da, ja sam se lepo uz njega sve to naučio. Ja sam s bakom još na swingerskoj partiji išao, pa to je jako lepo, na detinstvo me podsjeća. Ne, onda išla na salsu ili na mambo. Ma kaj god, da. Je. I sad ovak je rekla, tu jedno 200-300 metri gore, ja sad... A niš ne čujem, valjda bomo našli neke. Da, da, to si dobro rekao, nema nikako... Niš se ne čuje, čekaj, kako su tihi nekako. Ne, ni. Da, niš se ne čuje. Da, ne znam, valjda nije još počelo, ne. A valjda bomo našli. Ne. Idemo prema tam gore, kako je ova baka rekla, ne, bakica, samo gore i to. Da, pa ajmo. Pa nego kaj. Ajmo.